Babu Kinami wodi ya Same tamukwerere nsemo yebunge yabo basi county ya Kisii nigo besokia ili kulima ebara na mabokabo abo asebono bayisabire serikali ya county ya Kisii inse yo mugavana Paul Simbarati amono mo MC obo Mosikie Sonye Ogeto kubatumira ekiragita igikirabe kubakonya ase okulima ebare yo murikito weekly forenge na ikirana sinsemecho nabo gutwaliganiria ayakobwatia abamenyi b'ekinyoro kya Rigo A, B, C na Moseni ensemu ya Bukinami ward ya Same tamukwerere ensemu yebunge ya bubasi county ya Kisii ngo besokiri eri kwerimira ebara na mabakabo igimagega y'umujumbu w'enseme y'Mosikie Innocent Obiri batebabona fama y'umuriro yo kubaikiriya roro yo ekenyoro ekeiga ebinge bire maiga ndobwate Rigo A tukatwara Rigo B tukatwara Rigo C Moseni ebinyoro birega ebinge bone twaro chenga twatoje tubwaterane ebare kwa mane kole mwegete mpaka eso yatima hate tubwaterane gaiga egere tonyore bara tonyoro burabuma mbuya mona sogo ntegera igonde muno morayo moke wekenyoro amaene omwesimi gobiri na bato ate transformer yabere tayari igo tuajieta yani saba abantu bapagwa ebato tebi tuatiga iri ewikia ya mejije wono ekabetereria tukaimuka tugasoa kulema na magoko kanyora nga umwesimiwa oyo minto sonye mwesimiwa oyo minto sonye tukanyora nga yaya igo tukuraja kamune kenyoro kukorora orengana na bamenyi abo nigo babere bagochandika sekire tambe abo ase bare yo yabere mbekegima tari goeteka twachandikira no musubati kwanda konyora umwana anyoete maime teime bano tuchandegete bangine bagwetanza bakwira bane sukuru bana balicha niguga nonye ne biyanga babegete kuje sukuru batandoreire bareye byaelire banyana bo nigo bayesabira serikali ya county ya Kisii insi oburayi bwa mugabana Paul Simbarati omwe MC yobo Mosikie Sonye Ogeto barenterekera gita eriko bakonya kulima ebare yo eriko baroroberia obasombi wono twakororire ebara igebwate bitugie binge njera ebwate ebitonge ebinge na maromomo wono twaganiga aso ogwanja kwa omwesimiwa Sonye togwanjete no morayo itore nande no maete bare yerigo nerese mabu kwanye kwanira matuka mange igo twale gosaba iga esi twakororire iga abangina no tole nabuga iga bagaka korumambe nabangina bakororire korwe gwikieri bari konyara mwesimiwa twagosabire otoletere turagite iyo so gwanja kwao egere etokonye kwa mane bare no ere se mabu muna konyoro konye kwana mwesimiwa ntunto kotebetinga karibu toremere para gwatotenge para gachumora igorake egere manya ko bare tere turagita mwesimiwa karo koligereria bare yeiga twaigoire wone geto tutaketene turagita ekomburiti bare yeiga egere be buyobe kemba komorom nande ntoko anje tomboga bano ito karibu toigorere para egere tonyora magendero amaene maiga korutwe ibore twe tukanyora baiboli baito nebibeya bagotumeka mpaka boni gana intu abantu twatumekire ibeya abana bagotire nanda abana banyomire na barabu basori gotumeke ibeya bangine bagwetanza bakwira abana sukuru bana balicha niguga nonye ne biyanga babegete kuje sukuru batandoreire bareye byaelire bono mwezimigwa aya njoto konye egere gakina intu totwaro borabu muna abande mwezimigwa ito karibu sana ndogwanjete no mwezimigwa Sonye naye kwigura mangana ya ige bare twigoire bono toretere turagita so bwango yo no egwikie yare konyarekana egwikie nde chumaine eyere motungo chukore matole aso bwango mono toretere turagite yo gochinigora tokonya mwezimigwa chikura chire mani go chire chiao chionzipi nando ndete yo goira kurai bono nigo yatigire asa serikali ya county ya Kisii bagwekerero kiabo na kubarimere bare yo na barabu baragokero basombi obwororo nguripoteria Nsoko TV ora Bukinami ensemo yebunge yabo basi county ya Kisii eritariane Wycliffe Orenge.